Shalom, selamat pagi, salam sehat buat seluruh jemaat yang diberkati Tuhan Yesus Kristus di mana pun saat ini berada. Kita bertemu kembali dalam renungan harian HKBP Resort Sutoyo pada hari ini, Kamis tanggal 30 November 2023. Sebelum mendengar firman Tuhan, kita menyerahkan diri kita kepada Tuhan, kita berdoa. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal, itulah yang memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus. Amin. Firman Tuhan pada hari ini tertulis dalam kitab 1 Tawarikh pasal 28 ayat 20, atau dalam bahasa Batak, 1 Kronika bindu 28 ayat 20. Lalu berkatalah Daud kepada Salomo anaknya, "Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, dan lakukanlah itu. Janganlah takut dan janganlah tawar hati, sebab Tuhan Allah, Allahku, menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan dan meninggalkan engkau sampai segala pekerjaan untuk ibadah di rumah Allah selesai." Dalam bahasa Batak dikatakan, dung i didok si David ma tu anakna si Salomo, "Pir ma tondim jala marsihohot laho pasauthon. Unang ho mabiar jala unang tahuton. Ai Debata Jahowa, i do Debatangku. Sai dongananna do ho, jala ndang tagamon pataitonna tanganna sian ho, manang tadingkononna ho. Paima marujung bahenonmu sude ulaon tohonan di joro ni Jahowa." Demikian firman Tuhan. Kuat dan teguhkanlah hati kita. Saudara-saudara yang diberkati oleh Tuhan Yesus Kristus, kita tahu Daud adalah seorang yang selalu mengedepankan Tuhan dalam hidupnya. Tuhan memberi kesempatan kepada Daud untuk memerintah atas seluruh bangsa Israel. Dan masa pemerintahan Daud, ia merencanakan untuk membangun bait suci bagi Tuhan di Yerusalem. Namun, Tuhan Allah menginginkan agar Salomo, anak Daud, yang akan membangun bait suci itu. Setelah Salomo dinobatkan menjadi raja atas seluruh Israel, ia akan melanjutkan takhta pemerintahan ayahnya Daud dan mewujudkan pembangunan bait suci seperti yang telah dinyatakan Allah kepada Daud. Setiap manusia pasti mempunyai rasa takut dalam dirinya. Rasa takut juga ada dalam diri Salomo. Salomo merasa takut dan gelisah ketika dia menerima takhta menggantikan ayahnya Daud untuk memimpin Israel. Salomo sudah tahu benar bagaimana karakter dan perilaku bangsa itu. Dalam situasi itulah Daud menasehati Salomo. Saudara-saudara yang diberkati oleh Tuhan Yesus Kristus, untuk mengusir rasa takut dan khawatir dalam diri kita, menurut Daud, kita harus mengakui dan beriman kepada Allah. Daud berkata kepada Salomo, "Dan engkau, anakku Salomo, hendaklah Allahnya ayahmu, dan beribadahlah kepada-Nya dengan tulus ikhlas dan dengan rela hati. Sebab Tuhan menyelidiki segala hati dan mengerti segala niat dan cita-cita. Jika engkau mencari Dia, maka Ia berkenan ditemui olehmu. Tetapi jika engkau meninggalkan dia, maka ia akan membuang engkau untuk selamanya. Untuk melakukan suatu tugas, kita butuh penguatan agar rasa takut dan khawatir itu terusir dari dalam diri kita. Daud meneguhkan hati Salomo agar jangan takut dan tawar hati untuk meneruskan takhta dan untuk membangun bait suci bagi Tuhan Allah. Sebab Tuhan Allah akan senantiasa menyertainya untuk melakukan tugas itu. Saudara-saudara yang diberkati oleh Tuhan Yesus Kristus, banyak hal yang membuat kita takut dan tawar hati dalam hidup kita ini. Rasa takut dan tawar hati akan berdampak buruk dalam hidup kita. Untuk itulah yang dapat menguatkan kita dan yang dapat mengusir rasa takut dan tawar hati dalam diri kita ini, ketika kita mau mengakui dan mengimani Allah menjadi Tuhan kita. Allah yang kita kenal melalui Yesus Kristus adalah Allah yang setia untuk melindungi dan menyertai kita dengan kuasa-Nya. Tuhan yang mampu menyelidiki segala hati dan mengerti segala niat dan cita-cita. Apabila kita mencari Dia, Ia akan berkenan ditemui. Jadi, apa pun yang kita kerjakan, apa pun tugas yang harus kita lakukan, seberat apa pun pekerjaan kita itu, atau sesulit apa pun itu, jangan pernah takut, sebab Tuhan berfirman kepada kita, "Kuatkan dan teguhkanlah hatimu, dan lakukanlah itu." Dalam bahasa Batak dikatakan, "Pir ma tondim, jala marsihohot, laho pasauthon." Sebab Tuhan Allah kita tidak akan pernah membiarkan dan meninggalkan kita. Amin. Kita berdoa. Terima kasih Tuhan, karena Engkau telah berfirman kepada kami hari ini. Kami tidak akan takut dan kuatir untuk melakukan tugas-tugas kami, karena kami yakin bahwa Tuhan senantiasa bersama dengan kami untuk menguatkan kami untuk melakukan segala pekerjaan kami. Tuhan, berkatilah seluruh yang kami kerjakan satu hari ini, agar menjadi kemuliaan bagi Tuhan dan sukacita bagi kami. Lindungilah kami, lindungi seluruh jemaat-Mu hari ini, di mana pun mereka berada. Terimalah doa permohonan kami ini, di dalam Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Saudara-saudaraku yang terkasih, selamat beraktivitas. Tuhan memberkati kita. Shalom.